Otra vez imaginó ser una gran montaña sobre la que cruzaba la luna pálida, que al llegar a lo alto se detenía un momento, se le veía ponerse naranja y continuar hasta volver a ser luna llena, mientras la montaña se iba resquebrajando y secando poco a poco. Otras, el hombre del mar rompiendo sus olas contra la playa de ella, donde solo quedaban peces muertos y caracolas, porque él lo engullía todo. De ahí pasó a ser un gran viento, se convirtió en un viejo vals que la llevó a principios de siglo a recorrer Viena.